mơi mă bruă tŏng krah ta Krông Pa. Lĕ thŭn truh čar Mi thŭn 2005. Yua kơ mơi truh pơ čar Mi, mơi lĕ ƀu čang rai pơ čar Mi ôh. Mục đích mơi čang lĕ, mơi čang, yua kơ ƀing kơnuk kơna ñu mă tŏng krah ta ƀôn, ta Krông Pa anŭn. Hmâo trŭn ơi Hương, dua ơi Jual, klâo ơi Yut, mă pă mă Yui. Ñu mă trŭn lĕ. Truh kơ thŭn 2004 anŭn, anai mơi ăt anŏ čang pơđuaĭ kơ anŏ anăn ñu anŏ arăng mă anŭn. Samơ̆ tal tơnăn mă Hương hơi, hŏng ƀing anŏ mă Ngui ăt djă lơmoh hră čang nao bưp ƀing UN ta čar Kur, yua kơ mơ̆ hing UN dŏ pơ čar Kur anŭn, anŭn čang phaih kơ tơlơi Yuan ngă sat kơ ƀing đaŏ. Anŭn. Anŭn mơi nao mơi ƀu djơ̆ čang rai čar Mi ôh, mơi čang kơ bưp anŏ UN čar Kur đôč, mơi čang phaih đĭ kơ tơlơi Yuan ngă sat anŭn. Em ăt yơh anŭn. Djơ̆ mơ̆n yơh lĕ. Djơ̆, djơ̆ mơ̆. Yua kơ djơ̆ pŭ wai. Anŭn kơ tơña ih dua dơ̆ng jing, tal mrô anŭn tal dua anŭn lĕ kâo čang tơña kơ ih anŭn. Jing kơ tơlơi anai. Anŭn kâo ƀuh lu arăng pơ čar Mi, arăng dưi ƀâo lĕ mơ̆ anăk arăng truh pơ čar Mi lĕ anŭn. Lu yơh, ta lĕ, anŭn pô anŭn nao truh, pô dih nao truh, pô dang pơ Krông Pa truh, pô anŭn truh, truh soh yơh, pô dang. Lĕ kâo ƀuh anŭn ih anŭn ƀâo lĕ yơh mơ̆ anăk tê. Ơi lĕ dơ̆ng mơ̆ng đưm đă anŭn ih dŏ hrŏm bruă ơi khua kơ Sar Kơk anŭn jing ih huĭ mơ̆ hing, kâo mơ̆ hing lĕ, kâo dŏ pơ Việt Nam arăng lĕ. Hlơi pô ƀâo lĕ mơ̆ anăk lĕ ƀu djơ̆ bruă krŭ arăng lĕ. Jing ih huĭ ih anŭn ảnh hưởng kơ anŏ tơlơi ñu lĕ anŭn lĕ. Ih čŏng tơlơi ih pơčang ƀâo lĕ mơ̆ anăk ih. Yua kơ lu ƀing ƀôn sang ta tơnap tap lĕ hơmpă ih pơmĭn. Kâo čang ih yah đĭ lĕ anŭn ih dah đĭ kơ ƀing lĕ plơi pla ƀôn sang ta thâo mơ̆n lĕ ayŏng adơi ta thâo mơ̆n hơmpă. Bruă ih jing mơ̆ng drơi jăn ih pô yơh anŭn. Tơlơi ƀâo lĕ anŭn tơlơi hăng kâo pơmĭn kâo lĕ. Yua kơ mơi mă bruă ta Krông Pa anŭn. Tơdah mơi truh tơ čar Mi anŭn lu mơ̆n ƀing arăng. Anŏ iâu čang anŏ mơ̆ anăk truh mơ̆ anai. Ta ĕp arăng truh mơak yơh. Mơ̆ ta rơngot yơh. Pô ta pơmĭn anŭn dơ̆ng mơ̆ đơ anŏ tơlơi đuaĭ hrơi anai lĕ, ƀu djơ̆ đuaĭ hrơi čang kơ truh čar Mi yơh. Čang ngă bruă kơ anăk ƀôn sang čang mơ̆ tơlơi plih kơ tơlơi rơngai. Anŭn yơh, mơ̆ng mông mă bruă anŭn yơh, lu ƀing mơnuih gah Sông Hinh tih. Ƀing mă hmai, mă Jrai, lĕ lu tơmah pơ Sông Hinh tơ ƀôn Pơ̆ng anŭn, mơ̆ mă Nị, mă Tơng, mă Lit, mă Blit, mă Nap, nao jih sang krư̆. Lĕ truh pơ ƀôn Jrông dơ̆ng, ơi yă hơi, ƀing mă Luat, ơi yă, ơi khua hơi jih čang anŭn. Mơ̆ truh ƀing ƀă Krông Pa anai dơ̆ng, ƀă Bak anai. Anŭn yơh, mơi pơmĭn kơ ƀai anŭn mơ̆. Tơdah mơ̆ iâu hrơi mơ̆ mơi kâo mĭn tui mơ̆n mơi iâu. Samơ̆ pô tơlơi krŭ hăng anăk ƀôn sang mơ̆. Hăng ayŏng adơi, hăng ƀing git yal tih. Mơi mĭn kơ anŭn. Pô kâo mĭn dơ̆ng, tơdah kâo iâu hrơi mơ̆ kâo. Pô anăk kâo sang krư̆ mơ̆n. Pô ai kâo sang krư̆ mơ̆n. Pô amai kâo sang krư̆ mơ̆n. Tơdah mơ̆ kâo truh mơ̆ anai, anăk kâo truh mơ̆ anai lĕ. Pô amai kâo, pô ai kâo wĭt sang krư̆ dơ̆ng. Pô anŏ anăk kâo dơ̆ng, mă khua dơ̆ng wĭt sang krư̆ dơ̆ng. Pô ñu tui duah kơ amĭ ñu dơ̆ng, ñu tơƀuh. Pô amĭ đuaĭ rai pơ čar Mi lĕ. Anŭn yơh tơdah ta pơmĭn kơ ƀai anŭn yơh. Jing pran jua ta ñu hia yơh. Hia mơdăp. Arăng tơƀuh ta hia. Jing tơm arăng ta pơtlam mơak, samơ̆ truh kơ anŭn ta ƀu mơ̆ pơtlam mơak ôh. Hơjăn ta. Yua anŭn kơ tơlơi ƀâo lĕ anŭn, mơi pơmĭn hrup anŭn, anŭn mơi pơčeng ôh, iâu hrơi mơ̆ mơ̆ anai. Yua anăk anai mơi čang kơ mă bruă ta tŏng krah anăk ƀôn sang mơi tih, lu ƀing Bak anai ƀing sang krư̆. Mă anŏ kơ kai thâo tĭng anăn ôh. Đơ ƀing sang krư̆. Anŭn jing hĭ bảo lãnh mơi ĕp ƀu yôm mơ̆. Yôm mă kah čô đôč, pô anăk ƀôn sang đưm anŭn đa djai, đa sang krư̆, đa rŏ, hmâo mơ̆n pô laĭ. Kơ ƀing sang krư̆, kơ dŏ sang krư̆. Pô ta, ta truh ta bảo lãnh. Samơ̆ mĭn tơdah ta ngă anŭn, ƀu yôm mơ̆, anŭn tơlơi ta truh čar Mi anai. Anŭn mơi pĕh lĕ mơ̆ mơi tih. Ruă hrŏm bit, tơnap hrŏm bit. Rơmơn pă hrŏm bit. Anŭn. Anŭn. Anŭn rơngot mơ̆ ƀai lĕ. Anŭn rơngot yơh. Ƀuh wa, thâo wa tah. Ƀuh kăn wa, ƀuh tơlơi ruai anai rơngot mơai yơh. Tơlơi mư̆ tơ anai ƀôn sang ta, ayŏng adơi ta dŏ ƀơi Việt Nam ta rơngot, ta rơngot. Tơlơi ruai, tơlơi blŏk mă pran jua kơ mơ̆ tơlơi ruai, tơlơi mơ̆. Anŭn kâo čang tơña ih mơ̆ tal klâo jing hĭ tơlơi anai anŭn. Tal klâo anŭn kâo tơña ih anŭn jing hĭ. Anŭn yơh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi anŭn djŏ, ƀu djŏ lĕ, mă ih ƀu mơ̆ truh pơ Việt Nam, mơ̆ kâo dŏ ƀơi čar Thái dih anŭn, ƀơi čar Thái dơ̆ng mơ̆ kâo dŏ Việt Nam yơh. Thun 2016 anŭn jing hĭ ñŭt mơ̆ng ĭt ƀơi anŏ hră, ƀing mă phan, mă phan ah. Ôi, ƀơi điện thoại luai anŭn mơ̆ng ĭt anŏ ñu đang đĭ anŭn. Luai truh ƀơi anai lĕ jing kâo lăng anŭn ƀuh yơh anŏ, ƀơi điện thoại luai anŭn jing ñu bruă čar Mi ñu mơčah yơh, bruă tơlơi ơi khua čar kơk anŭn. Ƀu djŏ tơlơi anŭn, tơlơi ta hiư̆m čut, hiư̆m čră, hiư̆m čeh yơh jing. Wăt ƀơi čar Thái anŭn mơ̆ hing mơ̆n tir tir mơ̆ djŏp la djŏp anŏ yơh jing ñu dơ̆ng mơ̆ng bruă ơi khua čar kơk rŭng răng anŭn mơ̆ tơlơi lĕ mơčah răk rai, tơlơi anŭn yơh tơlơi mơ̆ ƀơi sang pơkah hĭ, sang jơnum dih mơ̆n dih pơđuaĭ dih pơčlah člăp. Tơlơi anŭn Laih anŭn tơ kơ tơlơi anŭn, anŭn truh kơ ră anai anŭn jing hĭ, ih pơmĭn anŭn ih mơ̆ tơlơi hning rơngot mơ̆ hă, lĕ tơlơi krŭ lĕ jưh mơdơi hă lĕ ih dơ̆ng mĭn kơ dơ̆ng. Mpă ih pơmĭn, ƀăng pran jua ih anŭn tơlơi mĭn ih pô yơh jing. Hăng ƀôn sang yơh jing. Yơh mơ̆n, ih tơña. Tơm tơlơi rŭng răng, tơlơi pơkeh koh, pơmčah, tơlơi pơ̆n bruă. Đương nhiên là ta lĕ mơnuih mă bruă kơ ană ƀôn sang. Ta čang ƀôn sang mơ̆ tơlơi rơngai tơm plih. Tơ ta lui mŏ tơdih, lui anăk tơdih, lui ayŏng adơi, lui kơnung djuai. Mơ̆ ta truh pơ čar Mi anai. Jing hĭ ta, ta čang yơh phŭn bruă. Kơ mơ̆ phŭn bruă mơčah hĭ anŭn. Ta rơngot yơh. Tơdah ta rơngot, yơh anŏ arăng lĕ anai. Ta čăk hĭ, či em ta mơ̆n. Hia hĭ, či adung mơ̆n. Anai ta mơ̆, pơta lĕ mơnuih kơtlon. Anŭn. Mơ̆ ta lăi kơ ƀing kơkŏ arăng mơ̆ hmư̆ ôh ta. Anŭn. Anŭn đương nhiên là ƀing khăp kơ čar ñu rơngot yơh. Ƀing khăp ta krŭ lĕ ñu hia yơh. Anŭn ñu čang. Ñu čang lĕ, anŭn tlaih anŭn ñu čang. Tơdah mơ̆ đăm čah hĭ. Ñu rơngot yơh. Anŭn hrơi anai dơ̆ng lĕ, mơi pơmĭn. Mơi mơ̆ tŭk mơdơi dơ̆ng tah, mơi čang nao pơ anăp yơh. Jing kơ pơgơ̆p. Mơ̆ lĕ mơjưh mơdơi dơ̆ng tah hĭ, ƀu mơ̆ lĕ huĭ lĕ kâo hrăp lĕ, tơlơi krŭ anai dih anŭn ƀu mơ̆, ƀu mơ̆ jing hĭ. Lŏ jơduah lan jing, lŏ tơgŭ dơ̆ng jing. Mơ̆ pran jua ăt dŏ mơ̆ jing, anŭn yơh ƀôn sang dŏ pơčang măng hĭ. Tơlơi ta pơmĭn. Nao pơ anăp yơh, tơlơi hrăp lĕ ñu ƀu thâo hrăp ôh. Yua hơget ñu ƀu thâo hrăp lĕ, yua kơ ta lĕ mơnuih tih, ñu hlăk lĕ ƀe. Mơ̆ dah ta huĭ kơ lơmơ̆n huĭ kơ gleh dơ̆ng. Ta luč yơh. Anŭn. Amăng pô nao mă dơ̆ng tah. Anŭn lui lơmơ̆n lui gleh. Anŭn gir nao pơ anăp. Mơ̆ng hră anai pơ anăp. Či kơčơm či mă bruă kơ ană ƀôn sang. Anai, pô ai Phương, ƀôn sang, ai Phương đưm tơlơi mă lĕ, lĕ mă lĕ yơh, lĕ jih jang ƀing ayŏng adơi ta thâo jing hĭ, wăt ƀôn sang plơi pla ta thâo jing mă lĕ, jing đưm tơ anŭn, ñu anŭn ƀôn sang jing, laih anŭn lĕ tui yă Hương mơ̆n, laih anŭn yơh, jing ơi adơi ñu dŏ sang krư̆, laih anŭn tơlơi anak ñu dŏ sang krư̆. Jing ră anai ñu truh kơ čar Mi, tơlơi hmâo lu yơh, tơlơi ñu rơngot, tơlơi pla ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô, kơ tơlơi mơjưh mơdơi, anŭn lĕ kơ pơthâo mơjưh mơdơi, tơlơi krŭ. Tơlơi krŭ anŭn yơh arăng lĕ dŏ wa, dŏ wa bluh, dŏ ai, dŏ min, anŭn jing ñu hmâo dŏ nao tơlơi krŭ anŭn yơh. Tui yơh tơlơi jih wa, jih ai, anŭn kơ jih tơlơi krŭ anŭn yơh ƀôn sang ta. Laih anŭn yơh dơ̆ng mơ̆ng Krông Pa truh ƀơi Sông Hoa, ƀơi Sông Hinh dih, jing anai lĕ mă lĕ rai, jing pô hiăp anai. Jing kâo ƀuh mă lĕ hiăp, mă djơ̆ ñu hiăp, thâo mơ̆ng jing ƀô̆ mơta ñu blưh, năng ai ñu blĕ mơta mơ̆n lăng ñu pơkŏ, mơ̆ wa anŭn. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi anai rơngot kơ ƀôn sang plơi pla, anŭn yơh mơ̆ng anai pơ anăp kiăng kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ čang rơmang mơ̆n. Kơ bruă ñu yua kơ ñu dŏ pơmĭn, kơ bruă pơ anăp ñu ƀu lĕ mơjưh mơdơi, tơlơi krŭ anŭn ƀu thâo mơjưh mơdơi, anŭn yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta ta dŏ čang rơmang plơi pla ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô, anŭn yơh ră anai. Anŭn pô mă lĕ rai anŭn dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ƀing ayŏng adơi ta, ta lĕ wăt kơ Sông Hinh, wăt kơ ƀơi Sông Hoa, thâo soh yơh mă lĕ ră anai. Samơ̆ ră anai anŭn jing hĭ, yơh tơlơi sui thun yun lan yơh dŏ hĭ, mơdơi rơngot hning, tơlơi rơngot hning, tơlơi răm rai kơ bruă ta dŏ pơ čar Mi, tơlơi ta krŭ ƀơi jing, ta lŏ dơ̆ng, ƀơ̆ng lŏ min, anai jing anŭn jing hĭ, ră anai ñu min nao pơ anăp yơh, hmâo tơlơi hning rơngot ta lŏ gŭ dơ̆ng yơh. Anŭn yơh, tăm ni kơ wa ñu mă lĕ rai laih, anŭn kơ jih jang ƀing ta hăng ană ƀôn sang dŏ jih anŭn hơi ƀôn sang dŏ anai ñu čă mơ̆ anai lĕ săp mă lĕ rai. Anŭn yơh mơ̆ng anai kâo čang tơña wa ñu mă tra ăt mơsĕ mơ̆n ƀu hmâo lĕ tơlơi mơdê mơdê jing yua kơ dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih anŭn ka hmâo pô tơña kâo čang ih lĕ anŭn wăt wa ñu mă lĕ rai mơ̆n. Anŭn jing wa ñu mă tra anŭn ăt mơsĕ mơ̆n wa ñu. Kâo tơña anŭn thun tui ih truh čar Mi anŭn nah pă. Ih čang truh pơ čar Mi tơlơi, ôi lĕ. Hmâo yơh wa ñu mă lĕ rai lĕ hmâo truh pơ čar Mi, nao pơ čar Mi anŭn ƀu hmâo čang rơmang pơ čar Mi, čang duah wĭt lŏn čar dŏ čar Kur, ƀôdah anŭn dưm thut nao truh pơ čar Mi anŭn. Pô nik nak ñu ih čang ya, kâo čang ih laĭ mơ̆ thun ih truh pơ čar Mi, thun pă ñu klă ƀơi yơh lĕ. Kâo bơni, ih anŭn hmâo mơ̆, anŭn, kâo pô djru mă bruă hlăm Phú Thiện, hlăm Čreo anŭn. Laih mơ̆ng thun 2004, thun 2003. Laih dơ̆ng mơ̆ng thun anŭn, jing kâo djru bruă hlăm anŭn. Dŭm čô ƀing ayŏng adơi dŏ sang krư̆ anŭn jing tơlơi anŭn lĕ. Ană nao sang krư̆, ană dŏ mă bruă. Laih anŭn lĕ, kâo mă đơ̆t tơlơi truh kơ ană ƀôn sang nao sang krư̆ anŭn. Rŏ hăng anai nŏng mă wơ̆n, rŏ hăng lu mơnuih pơkŏn yơh, ƀôdah lĕ kâo mĭn. Kâo kiăng djă nao taih pơ UN, čar Kur dih. Laih anŭn lĕ kâo pơmĭn kâo rai čar Mi. Kâo pơmĭn kâo kiăng păt wĭt pơ čar Việt Nam dih mơ̆n. Kâo ƀu ang rơmang ôh kâo truh čar Mi. Laih dơ̆ng lĕ, kâo truh čar Mi anai thun 2005. Truh čar Mi. Kâo tơña ih tal dua wa ñu. Hiư̆m pă arăng lu, arăng ƀâo leng mơ̆ng anak arăng truh pơ čar Mi, anŭn ih lui mơ̆ng anak ƀơi dih kơdlăng lu tơlơi rơngot hning mơ̆n. Kơdlăng hiư̆m pă tơlơi mĭn lĕ, ôi lĕ ảnh hưởng kơ bruă đưm kơ đuaĭ hrŏm bruă ơi khua kơ thar kơ khua ñu lĕ pô ƀâo leng mơ̆ng anak ƀôdah lĕ ƀu djơ̆ bruă krŭ, lĕ pô lĕ ƀu hmâo ƀâo leng kơ, jing mơnuih sĭt sur mă bruă kơ mơnuih ƀôn sang. Hiư̆m pă, kâo ƀu thâo hluh, kâo hmư̆ mơ̆n hiư̆m pă anŭn, tơma kâo ƀuh lu mơnuih mơkŏn anŭn dưi ƀâo leng soh. Ană bơnai arăng dưi truh ƀơi čar Mi, tơ pơ phor, pơ kơ phor soh lĕ, lĕ mơ̆ lĕ bruă lŏn čar, samơ̆ truh mơyang yơh, truh soh yơh. Ôi lĕ ih anŭn prŏng khăp kơ plơi pla, lĕ hiư̆m pă, lĕ huĭ lĕ mơ̆ hĭ, mơ̆ mơkŏn pơ čar Mi hŏm kâo. Bơni tơ laih anŭn lĕ. Tơlơi tŭ mơ̆ng tơlơi bruă mơ̆ng anih anŭn sang pô ană čư̆ anŭn, laih anŭn lĕ djơ̆ mơ̆ng tơlơi tơlơi pô ñu, tơlơi anŭn lĕ, ană lĕ ñu khăp kơ kiăng iâu mơ̆ng ană. Pô kâo lĕ, kâo hning kơ ană ƀôn sang kâo tŭ pơ dih. Tơlơi iâu anŭn tơlơi mơ̆ng ta pô đôč anŭn, ƀu hmâo mơ̆ng hlơi ôh. Ơi kơ kăn khă lĕ bruă anŭn, bruă ta pô, tơ ñen ta pô. Pô kâo lĕ bản thân kâo pô lĕ, kâo rơngot ƀing dŏ sang krư̆. Ƀing kâo rơngot, arăng mă lŏn ala, arăng sua, arăng kơma, lu mơta tơlơi truh kơ ană ƀôn sang, yua anŭn yơh. Kâo ƀu mĭn ƀâo leng ană bă ôh. Hning mơ̆n ană bă, rơngot mơ̆n ană bơnai. Yua dah, hăng ană ƀôn sang. Prŏng hloh kĭ ană ƀôn sang kĭ hăng sang anŏ. Anŭn yơh, kâo bơni kơ ih mơ̆n, ih hmâo hưn dah đĭ mơ̆n. Kâo čang kơ tal klâo kâo tơña ih anŭn dơ̆ng mơ̆ng, ih tal klâo anŭn wơ̆t. Dơ̆ng mơ̆ng bruă ơi khua ta jing hmâo tơlơi răm rai, tơlơi rŭng răng, ƀu djơ̆ lĕ tam teh mơtôt ơi jing. Ta hmư̆ yơh tar ƀar yơh, jing hĭ tơlơi rŭng răng anai dih, hmâo tơlơi tuh tơ rơmang, tơlơi plơi pla ƀôn sang ta đet prŏng thâo čih, hlơi pô djă điện thoại, ƀôdah amâo djă điện thoại ăt thâo mơ̆n tơlơi anŭn bruă anai rŭng răng jing anŭn yơh. Dơ̆ng tơlơi rŭng răng anŭn ih hmâo tơlơi rơngot hning mơ̆, lĕ hiư̆m pă ih pơmĭn anŭn, lĕ hrăp yơh truh, lĕ ih pơmĭn lŏ nao pơ anăp dơ̆ng tơlơi pơmĭn ih pô. Mơ̆ng tơlơi rŭng răng, laih anŭn mơ̆ng tŏ sang hơbĭt sang pŭ ană čư̆, tơlơi rŭng răng amăng tơlơi ƀing ayŏng khua hmâo ngă anŭn. Laih anŭn lĕ tơlơi krŭ, ƀu hmâo tơlơi mơdơi ôh, tơlơi krŭ. Dŏ ĕp duah lan, kiăng pơklaih kơ ană ƀôn sang, ƀu hmâo kơdŭn ôh. Bruă ta hmâo dŏ lăng lĕ, ayŏng adơi ta dŏ tơnap tap hlăm anih. Yua anŭn yơh, ră anai lĕ jing bruă kiăng pap pơ anăp yơh. Bruă lĕ čŏk kiăng ngă yơh pơ anăp. Anai kơ ƀing ayŏng adơi ta lĕ anŭn, tơlơi krŭ yơh lĕ yơh, tơlơi krŭ jing hĭ. Ta lĕ bruă lĕ anŭn kơ ta lĕ thâo mơdơi, ƀing kơ tơlơi krŭ anŭn kơ yơh lĕ kơ thâo mơdơi, thâo mơdơi yơh. Ta lĕ đuaĭ kơ krŭ, đuaĭ kơ lŏn čar, đuaĭ kơ tơlơi pơmĭn, đuaĭ kơ arăng tŭ juă anŭn. Ta lĕ khŏm čih, pran jua ta pô khŏm čih tơlơi dŏ pơjĭt yơh, tơlơi krŭ anŭn ta ƀu thâo mơdơi. Jing anŭn yơh, jing hĭ kâo ƀuh ih ruai anŭn kâo rơngot biă mă anŭn yơh. Lĕ anai tơm ngă, jing jih jang ta anŭn tơlơi krŭ anŭn ta dŏ hơdip, ta dŏ duah lan, dŏ hơdip, ta dŏ pơmĭn. Dŏ hning hơblŏk kơ ƀôn sang plơi pla, ta ƀuh tơlơi arăng čar arăng mơak, ƀuh tơlơi čar arăng đĭ pơyar, ƀuh kơnung djuai arăng djăp ala djăp anŏ arăng đĭ pơyar, ta ăt rơngot hning mơ̆n, samơ̆ tơm čê anai hăm tơm ngă. Tơlơi ñu ĕ, ta ăt dŏ duah lan, yua kơ bruă krŭ anŭn ta lĕ thŭn, dua thŭn ñu ƀu djơ̆ mơ̆n. Ƀă pluh thŭn ta lĕ ta ƀu mơdơi mơ̆n, jing anŭn yơh dŏ jih tơlơi hơdip ta yơh, ta thâo kral lĕ bruă krŭ. Tui ƀu tui anŭn lĕ bruă krŭ, ta khŏm krŭ, ñu čir bruă, anŭn lĕ yua Yuan lĕ, kơ trọng trách ta lĕ, ta phải krŭ anŭn lĕ bruă ta ngă jing. Anŭn yơh kâo ƀuh tơlơi ih ruai anŭn jăk mơak yơh, bơni kơ ih ruai ih lu yơh. Kâo tơña lăng mă hương kơ hiư̆m pă ih pơmĭn anŏ yua Yuan lĕ, ih đánh giá lăng tơlơi ƀing dua čô anai ñu hiăp anŭn hiư̆m pă ih tui ih ƀuh. Bơni ih mơ̆n, ih tơña jing hĭ. Ih tơña ƀing ñu dua anŭn jing tơlơi ñu hiăp anŭn kâo ƀu hmâo anŏ hiăp mơ̆n, ñu ta đơ tơlơi ñu hiăp, hiăp jih lĕ mơ̆n. Mă kâo hĭ ăt hrup anŭn mơ̆n. Tơlơi ta đuaĭ čar Kur, đuaĭ čar Mi, hơget ta čang. Ta čang ta nao hưn dah tơ anăp Liên Hiệp Quốc dŏ čar Kur. Čang kơ čar Kur ñu thâo kơ, čang kơ Liên Hiệp Quốc ñu thâo kơ tơlơi truh kơ mơnuih ƀôn sang ta, mă lŏn ala ta, tŭ juă ta. Anŭn mơ̆ nao, mơ̆ čang nao hưn dah kơ tơlơi truh tơ čar Kur, tơ Liên Hiệp Quốc. Samơ̆ ră anai arăng ba mơi truh tơ čar Mi. Mơi rai truh tơ čar Mi anŭn jing hĭ tơlơi lu, tơlơi hning, tơlơi rơngot kơ mơnuih ƀôn sang, đa sang krư̆ sang war tơlơi lu yơh, tơlơi hning rơngot. Anŭn jing hĭ tơlơi kơ sang anŏ kơ mơ̆ anăk ta hning mơ̆n. Ta lĕ čim brĭm mơ̆ anŏ ană, anăk mơnuih mơ̆ ung mơ̆. Samơ̆ lĕ ta hning anŭn ƀu ta pơmĭn anăp bruă ƀôn sang ta tơnap. Ƀôn sang ta rŭng răng anŭn jing hĭ tơlơi ta pơmĭn kơ mơ̆ anăk anŭn. Ƀôdah ta iâu rai mơ̆ anăk ta anai, arăng dưi iâu, ta dưi iâu mơ̆n, mơ̆ anăk arăng truh, ta truh mơ̆n. Samơ̆ ta rơngot đơi, yua lĕ kâo pơtruh sa pơai đơi mơ̆n. Yua kơ ƀai anai anŭn sĕ lĕ bức xúc đơi tơlơi truh. Tơlơi truh kơ djuai ania ta anŭn ñu trao đơi. Jing hĭ đơ kơ tơlơi ƀing ñu ră ruai anŭn kâo mơ̆ anŏ kơ hrup mơ̆n, tơlơi truh anŭn ñu ƀuh hrup, kâo ƀuh hrup. Anŭn ră anai anŭn truh kơ tơlơi lui mơ̆ lui anăk anŭn pĕh kơ tơm, pluh tơm thŭn yơh, rơngot mơ̆n amăng pran jua. Anŭn jing hĭ kâo pơai thâo truh sa pơai anŭn ta, tơl yơh. Bơni ih lu. Bluh wa yơh ih mơ̆ kâo hmư̆ tơlơi anai kâo rơngot tơnă, yua kơ ƀing tơlơi mơ̆ pran jua lĕ anŭn dah đĭ tơlơi ƀuh, tơlơi thâo, tơlơi kah pha đĭ, tơlơi hning rơngot, kah pha đĭ, tơlơi yua kơ tơlơi khăp, Yua arăng lĕ mơ̆, yua Yuan lĕ vì nước vì dân anŭn yơh. Quên tất cả lĕ sang anŏ ta pô, lĕ mơ̆ng ană ta pô, anŭn ta pô anŭn yơh. Kâo lăng ƀai anŭn ruai anai yơh, ƀai Yuan lĕ dân tộc hàng đầu yơh, kâo lăng. Tơdah ta lĕ ƀu djơ̆ dân tộc hàng đầu, ta lĕ yua kơ sang anŏ, ƀu yua kơ ayŏng adơi anŭn. Yơh arăng anŭn, ta lĕ anŭn ta đánh giá anŭn, kâo đánh giá kết luận wĭt jing kâo pơmĭn anŭn. Tui arăng pơmĭn anŭn lĕ, arăng bảo lãnh anŭn, ta lĕ vì dân, vì gia đình anŭn. Ih bảo lãnh hĭ mơ̆, ih ƀu mơ̆, ih thi quốc tịch, mơ̆ quốc tịch lĕ bảo lãnh ană anai, ană ih dơ̆ng anŭn bảo lãnh pô anai pô adih anŭn rŏ ai anŭn. Jing anai anŭn kâo lăng anŭn ƀing ih anai đúng lĕ yua Yuan lĕ đánh vào, đánh đầu yua Yuan lĕ đánh vào phủ đầu lĕ đúng lĕ dân tộc hàng đầu, jih jang lĕ yua kơ ƀôn sang, yua kơ ala, yua kơ tơlơi dŏ hơdip, yua kơ kơnung djuai ana dŏ hơdip čơrŏng ala tơkơnăp ñai tơlơi ƀôn sang ta mơ̆ tơlơi tŭk tơl lĕ dih. Truh tơ čar Mi yua Yuan lĕ xứng đáng nao bruă krŭ xứng đáng lĕ ta lĕ tuh leng mơ̆ kơ mơnuih ƀôn sang ta pô anŭn ta pô. Lui mơ̆, lui ană, lui ayŏng adơi, lui plơi pla lĕ dih, kơnơ̆ng kơ ƀing ih dŏ hơdip yua Yuan lĕ độc thân. Kơ ria dŏ tuh leng lĕ dih. Samơ̆ wĭt kơ tơlơi tuh leng anŭn. Ta ƀu mơ̆ huĭ ôh tơlơi tuh leng. Samơ̆ kâo pơmĭn anŭn, kâo pơmĭn anŭn ƀing ayŏng adơi ta dŏ kơ dih anŭn añ 10 dŭm thŭn. Kâo tìm hiểu lĕ lu lịch sử arăng ƀơi anai pô tơđa 20 thŭn, pô tơđa 30 thŭn, 40 thŭn arăng dŏ ƀơi čar tač rơngiao anŭn tuh leng. Kâo pơmĭn anŭn ƀing ta anŭn ăt tơlơi čang rơmang ta ăt mơ̆ dŏ. Mă wĭt mơ̆n, 10 dŭm thŭn mơ̆n ta dŏ ƀơi čar arăng lĕ kâo mrâo lĕ ƀing ih anŭn 10 dŭm thŭn anŭn amâo sa ñu hrăm arăng dŏ ƀơi čar tač rơngiao arăng tuh leng. Pô tơđa 30 thŭn, 40 thŭn arăng dŏ ƀơi čar tač rơngiao arăng tuh leng. Anŭn yơh kâo ƀuh. Anŭn yơh kâo čang kơ mơtă mơtăn kơ jih jang ƀing plơi pla ƀôn sang ta ƀôdah hlơi pơdlăng djơ̆ video, hlơi pơƀuh djơ̆ video anai. Kâo krăl kơ ƀing ayŏng adơi anai. Jing ñu lui pŭk sang, lui hma lăm dê, lui djŏp mơnơ̆ng ta dŏ dô ñu pô. Mơnuih jum dar yơh ta lĕ mơ̆, họ hàng quanh jum dar ñu pô yơh, jing yơh mơ̆ ană ñu pô, amai adơi anai jing ñu pô lui jih. Yua kơ mơnuih ƀôn sang, yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi dŏ hơdip, anŭn yơh lui jih jang anŭn lĕ. Pơčang anŭn tơlơi mơ̆ yua Yuan lĕ lợi ích cá nhân cho gia đình, lợi ích cho gia đình, cho cá nhân lĕ ti pô đôč. Jing hĭ nao, anŭn nao kơ kơnung djuai ana, nao kơ plơi pla ƀôn sang yơh hlâo anŭn yơh. Xứng đáng ta lĕ anŭn ta đánh nao, đánh giá lĕ đúng lĕ dân tộc, nao kơ dân tộc, nao kơ ƀôn sang, nao kơ ta čang tuh leng tơ̆ng tlah mơnuih ƀôn sang yơh. Jing hĭ tơdah ta lĕ anŭn ta đánh giá wĭt anai dơ̆ng. Tơdah lĕ ñu anai lĕ, ta lĕ anŭn djơ̆ kơ bruă lŏn čar. Ñu lui hĭ bơnai, ñu lui hĭ ană, ñu lui hĭ mơ̆, ñu lui hĭ anai jih dŭm anŭn arăng truh soh. Pơ ñu tlaih pơmĭn, čang lĕ mơ̆ tơlơi pơmĭn kơ mơ̆ ană samơ̆ jih jang lĕ yua kơ kơnung djuai ana, yua kơ lŏn ala, yua kơ tơlơi dŏ hơdip. Anŭn yơh čang rơmang kơ ƀing ayŏng adơi anai jing hĭ ñu anŭn lui hĭ mơ̆ ană ñu. Kâo lĕ mơ̆ hĭ mơ̆ ană truh lĕ kâo ƀu čang lĕ, lĕ kâo sa jing. Jing kâo čang rơmang kơ ƀing ih anŭn duah lăn mrâo, mơ̆ lăn mrâo lĕ anŭn duah mơta mơnuih ƀôn sang ta pô, anŭn ta pô. Čang kơ jih jang ƀôn sang ta thâo, plơi pla ta thâo. Mă xứng đáng lĕ kơ sự to sáng lĕ kơ bruă ƀing ayŏng adơi ta tơgŭ lĕ ƀing ih tơgŭ ngă anŭn kơ jing lĕ čang kơ mơngăt ƀing rŏng lŏn ala čar anai. Kơnung djuai ană čư̆ ta pô anŭn ta pô čang kơ mơ̆ tơlơi mrâo dơ̆ng mlih kơ jih jang lĕ anŭn. Čang kơ ƀôn sang ta thâo lĕ ƀuh tơlơi mơngăt ƀing kơ mơnuih ƀôn sang ta pô jing pơala, jing pui kơđen kơ tơlơi tăp ngư ta pô ră anai anŭn čang rơmang kơ ƀing ih yơh, ayŏng adơi ta. Anŭn kâo čang rơmang kơ ƀing ih yơh. Bơni kơ ih lĕ.